Hi Gaeilge, could you mar tashiv falcha arash go Gaeilge mo chrí? De luan a taon, tá sé go lua, tá sé fuair, agus tá mé san isio cheer in Efteling. Is park chéime Ima warúil hain, tá sé níos far na Disneyland. Bhí mé in Disneyland I Paris agus ní ró sé go mai. Bhí mé an seo nuair bhí mé ní chuimhin lom inis. Nuair bhí mé ní mléana díis is dóilm. Tá mé ar bís. Tá sé chur farthaine ar an drachúr. Ach, tásúlagam go stoppaí sé go lua. Is bralam an farg seo mar dearan siad aláin iireachta le hachanród. Tá sé iontach álinn. Arcar seo tá tú lei an lá atáin agus an sin an oíche atáin. Nach bhfuil sé sin ar dói. Tá muid ag dulaisteach. Tá mé ar cipíní ach bé mé ceart go leor. Tásúla go mé. Sílam go raibh mé ar an marcaíocht seo nuair bhí mé níos óige agus bhí sé ú fásach mar sin tásúla go nach é an marcaíocht céine. Bhí sé ceart go leor. Tá mé beag go fáil. Tháinig tú an Graingraf galanta tusa go. Ach bhí sé ceart go leor. Níor bheith é an marcaíocht a bhí ar sin agam. Tá mé buíocha sin leis an iarnga rá ach láhí muid a rá inis agus tusa agam go mé siad níos measa. Oh, no. No. Tá ruaí ag iarraidh dul ar an marcaíocht sin. Tá fáilte san dónarm. Is fualam é sin nuair tá tú ag fannacht san air. Ní heaglam. Tá muid ag fannacht agus bé muid ag dul go lua an chéad marcaíocht eile. Tá sceite míní orm. Níl sé rá og an marcaíocht seo is cuimhin lom a tá mé ag tanú go mór leis. Tá mé ceart go leor rinne mé é. Tá muid go mai. What do you think, Murray? Out of 10? Bueno. Out of 10? Bueno. Okay. Bueno. An bhacha tú sinne I bar céim a réamh I de héal. Tá sé chracáilte ach códeas mar tá sé fuair, tá sé geta beag fuair. Tá sé códeas. A caithí mé sin a dhéanú. Níl ré agam mar tá ruaí ag iarraidh dul. Rinne mé rudí níos measa. Chéan an marcaíocht seo bon os cionn jaúd. Agus is fualam a bheith ag dul bon os cionn. Ceir fuairse an maithlimh a bheith ag dul bon os cionn. Inis dús na trachtainna tá mé fusrach. Beidir ficha bomaid sin níos mó inis. A Gaeilge rinne mé é.
Rinne mé agus bhí sé cear go leor. Bhí sprí agam ina réire. Bhí an crack agam. Tá brad orm as an hain. Inis támuid ag dul chun pizza lón a Níl mé gurí a bheith flo? Oh. Oh no. Oh no. Boom. Ah! Oh no! I'm tough! I don't know. Do, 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 do. Má tá páistí agat? John Jarmid ar Disneyland, tar an seo, tá sé I bhád níos fearr agus níos siada, mála mé go hilas go thomláin. Bhí an marciaach sin fásach, bhí drop fásach an. Iné sin bhí sé cear go leor. Mar tíonn tú sa fictúr níl mé rá háasta. Támuid ag dul suas inis go hard sa spéir, bé arc ar dói. Tá jeans sin sláán as Gaeilge, so tá macala ionach an seo.